Every day if I dey, they dey call me. They dey call my name. They take me dey compare this artist. They take me dey compare. This Black Sherif boy come out recently. No, people wan do comparison. People wan bad man. You no go leave somebody make you do you chopping food. So me alone, they start take me compare. The time I start come out, no, I rebrand my name. No, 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 oh, those, me and Samini, they dey compare with too much. What you people do for Samini? You leave am for road. You same people dey talk right now. Samini no dey fit play it. Samini no dey fit play. Charlie, you worry the guy. But me, I don't know Samini status. Sometimes some artists go fit come and can talk some things. And me, I no want, I no be the type of artist where I dey disclose my things, the things I dey do. I don't want make anybody know the things that what I, me, I don't mind. Me, I don't. Me, I get am. I get am, bad man, I get am. Charlie, e no be easy to buy four houses for East Legon. Your mother. E no be easy to buy lands. As I dey say, mommy king, go check am out, bro. Me, I be royal. I get lands. Apart from the one wey me I take my money buy. Go check, ask areas, ask boys, ask girls. They go tell you. Don't talk about my Makola and to do business. You go vex. You dey wonder how I dey get money wey I dey throw am. You dey wonder how I dey get money wey I dey throw am. You dey wonder if I get money, I dey throw money, I dey give people money every day, every day, every day I dey throw money. No be saka wow, my nigga. No be petekpre, my nigga. Eh. My eye red rough. You know you see. My eye red. Those people wey dey the industry inside, wey dey always try talk shit about people. I hear say that foolish boy wey dey follow Sadiq up and down, Ricky go do some place dey talk say me Shatta Wale, I get my fans left with three. God bless you. But you see that agenda, reverse it, 'cause e be curse for your life. You see America here, I can do. You be yourself country, you understand me? And me Ghana self, I dey be myself more for there. You understand me? Eh, Ricky, wey you dey around Sadiq, Three Music, wey you put the up, do your thing. Eh, Ricky, your mother, uma me che, wey Jimmy, ube bre, eh, uhu papa da, ube yare, ube bodam, ube bie one, ube kanyama. Make somebody go back 10 years and come back, eh, before that person go fit be my colleague for what I dey do inside. You know what I see for 10 years? You know things wey I see for 10 years? You don't have an idea. Pray. Say God go make all your wish and your dreams come true. Like the way he make Shatta Wale own come true. But man, me, I know, right now, as I dey America, no be say I dey America where I dey come work, where I dey come build for house. Oh. Right now, no be say I dey America where I wan come do something, where I wan come buy some car for house. Oh. Right now, no be say I dey America where I dey come do something, go save some money for house. Oh. Right now, no be say I dey America where I dey come do something, where I dey come say, oh, Charlie, this and that. Like, no, bad man, me, I do everything finish. Where as I dey? Eh, don't see am like that, oh. Everything wey I tell myself say I go do for life. As a man, as a responsible man. No see am like that. Don't try, don't see am like that. Don't see am like that. All those people wey from Samini time, people dey compare me. Come dey do Stonebwoy. Come dey do this one. Come yeah, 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 no, they know. Sako there. They, me alone. They, me alone. I say I dey do dancehall. They dey take me compare. Hey, your mother. Your mother. Hey, mama me check, hey, mama me check. How you dey see the thing? How you dey see the thing? Your mother. Hey, you know the people wey dey love my music. Hey, maybe you dey listen some Charlie bad man. But this one be funny. But if you dey love different music, you dey listen different music. What be your problem? If somebody say they do this music and some people too dey love, what be the comparison for? Your mother. Hey, e It be because of this, your foolish things. Or that why I no wan release my album, because I wan make people get understanding. So when I release the album, don't go sit radio and do like you wan compare. Don't even talk. I no wan make you talk my mouth. But your mother, you mean I do the album for Ghana music industry? Your mother. Go check Nigeria yourself. I get fans for them. Your mother. You know how many times they play my song for Nigeria? Your mother. I can't talk something, even open way for artists. Artists no dey fit say thank you. You can't get there, come the time. Your mother. Hey. How you dey see this man? Eh? If you say man be small boy for here, your mother. If you God the blessing, when you see me, I look funky. Like me, every day I look funky. Like I look happy. Every day, like I dey happy myself. Like, hey, your mother. Ashia, don't try this thing. Don't try. Hey, don't try. It be me and the some, see, me and some people, they on a course. I say I get Shatta Movement Empire. We will get one our own country. We dey listen one our own music. You want country? Your mother. Even me, wey I can't talk, how Nigeria self rather they consider. Say, let me, okay, let's just try and promote them, sha. You know, say, my music no dey be sha, but make we just try. Your mother. Hey. You how many times? Wait, you, your mother. Hey, if you know say you dey Ghana, wey dey support this agenda of, hey, okay, let's try and break. See, if you so you put take do as though Chicago. I know if you carry artist plenty, but you put take do Lord Kenya, you put take do Obrafour, you put take do Tic Tac, you put take do KK Fosu, you put take do, hey, your own Samini self, you put take do am. How many times you put the play Samini for your mother?